Purgatorio. Indungalang husing kekakedaranu baladuan muking Diyos kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niyang bansaming beitan at ding sa lang bansa diyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Indungalang musing kekakedaralung banaduan muking Diyos kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niyang bansaming beitan at ding sa blang bansa diyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagi ng ipang po ng anak ang po ng Espiritu Santo, Amen. ingin naman natili kaya kayo, At kekan timurin. kabatat si siyanta na rin kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat, miyampang karing banal a misteryo. Ika nga lang kasimparang lugod at pakaluluking tao, pakalulu, Ginu pakalulu. ika nga lang kasimparang kayapan akayagom king biye,
Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. ikangalang kasimparang pamamatula king tao, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Dios ang mayupayang tutu pakaluluan kat namo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala na katangan sa naking biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Kapuriyan keka o Diyos at ipaning ginuming Yesu Kristo, alang sikanan para king kayapan magmula king kasunduan, at alang pangakong manaya king na inalok ning lugod mo. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, bantanggapan miya ing tipan mo, at ipagkalumusan na kay kami, ing lugod makatupad, king kay kang kautusan. Itiyaduan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibiyat magari kang bemo at ning banal na Espiritu, Dios manggaman king ananganga. Amen. Pamamasang ibad, king sulat ng San Pablo, karintao Filipos. Lalo kung matutula, uli ni Kristo, ipapanaraliak ng sabalang paralan, mayap laman o mayap akapagnasan. At manatili kong miyatda ng tula, ngining balo ko, king mititimawa kong pasbayo. King kapamilatanin kaya kayong panalangin, aning kasaupaning Espiritu ng Yesu Kristo. Ing masapsap kong pagnasan at penanayang yapining eko sa makulang king kakong katungkulan, nuneking sabalang penandit, lalong-lalo na king kasalukuyan. Mikatman ko sanang tetlaga na lu, ban mirangalyay Kristo, king mabilog kong pangatao. Maging kembye ko, o aking kamatayan ko. Uling nanong mo pinimbi, para ka na ako yapin ni Kristo. Uli na nito, in kamatayan, metong yang lalong maragula kapak nilabangnan. Dapat, nung king pangakaba kong kumbi, makarapat kong lalong makaulagang dapat, ako apipiho, nung isa nung kakong pilinan. Makasipit ko ka rin aduang bagay, masapsap kong buring lakuan ng biye, itiba na akong makapagkabiyak ang Kristo, at iti alang kasimpara kaya kayapan. Dapat, lalo namang tutong kailangan ng kumaba akong biye, alang-alang kaya kayo. Makapiyo ko kaniti, inyabalo ko, ing makapanatili ko pa, manatili ko pang kaya bayungan, banaragdagan ko ing kaya kayong panyulong, at tulaking kasalpantayanan. Inyanong warit kaya bera kayong pasibayo, kanito, lalo yun akong pamagamaragul, kimpamibiye yung makagunang kang Yesu Kristo. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ing kaladwa ko kakauyak ing nabiya Diyos. Ing kanadwa ko kakawgyo king mabiya Dios. Nung makanano yung kakawing usak, indano mamamagos, ban minumiyo, makaninyang kakao keko o Diyos ing kakong kalado. Ing kaladwa ko kakawgyo king mabiya Dios. King mabiya Diyos kakauya ing kakong kalado, kapilan kaya kaya tangalan, kayang lupa, ban kaya samban. Ing kaladwa ko kakawgyo king mabiya Dios. Kaya bilang taong dakal, ing balening Diyos, yaka kong inayan, kabang masayalang kukulisak, at pasalamat ding taong tatagon ka piyestan. Ing kaladwa ko kakawgyo king mabiya Dios. Talakagtang po. Alleluia. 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 Nuan ka, oy pa,
ginuning banuat yato. Pepakilala mo karing taong musmus, inge mo pepakilala karing mga biyasa at matalino. Alleluia, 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 Alleluia. Ingino manatiliya kay kayo, At kekon timurin. pamamasa kikmaya papalita, agpangkang San Lucas. Ligay akeko, O Kristo. Misanael do na ning Sabat, may kumbirayang makipangan ni Jesus king balena ning metong karing pamuntok daring pariseo at pegumasdan deng miyamasamas ding tao. Apagumasdan ng Jesus nung makananulang mamili karing luklukan pandangal ding mapilan may kumbira. Sinabi ni karelangan iting talinghaga nga no, nung kimbirana ka ning ninuman king metong akasalan, e may pipilinan ing luklukan pandangal. Magkang ating may kumbirang mas marangal kesa keko, at lapitan na ka ning may kumbiro ke kayo nga dua, at sabihan na keko, pabustan meng lukluk king luklukan mo ing taong iti. Mi pakarine kakanita at king pekamarayong luklukan karin kalukluk. Ing masanting mong daptan neng may kumbira ka, ya ing lukluk ka king pekamarayong diling luklukan. Lapitan na kakanita ning may kumbira at sabihan na keko, kakaluguran kini kaking kabisera. Mirangal ka kanita king arapan daring aliwang bisita. Uling ing nino mang magmatas mi babayo, at ing nino man magpakumbaba, mitasya. Iting mayap ng balita ni katang kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo. Ing ginutamo pong Jesucristo maralas yang makukumbirang mangan karing bale. At nengating okasyon, at inlang kaugalyan ding Hudyo, balamo ige katamong katumbas a presidential table. O anong karela balamo, yu. Ing peka sentro, yung peka marangal. Kabang darayo kaking sentro, yaing balamo rangko mo, a importante kang may kumbira. At ginamit na ni ginutamong Jesucristo iting okasyon na ning kasalan, ban ilarawan ing kayarianan ng Diyos. Balaw mo sasabihan ng ginutang Jesucristo, ing mangumbira king kasalan, ing mangumbira king kayarianan ng Diyos, yapin nga pong Ginoo. At iya, ing mitutuldo nuno karin tamo lukluk. Ing pamangumbirana ning Ginoo ning Dios kay katamo, yapin metong ing pamantayan as sinabi na ni ginutamong Jesucristo king Ebanghelyo at king talinghaga. Nino maning magmatas mi babaya. Nung may kumbira ko, buri mo kita kang presidential table, pakakalale ka nga na ni ginutamong Jesucristo. Po tayo pakarine ko at inyang riniserba para kitang luklukan na ito, ingakong Ginoo. Mas masanting kita ka pang lele. Bahan kanita, sakaling
ing mengong birake ko, buri na kang ikabit karetang pandangal aluklukan, desisyon na ning mengong bira ito. Paboren mong ikabit na ka, nung nukari na ka, buring ikabit. Bahan kanito, alika may pakatine. Baligtad yan Baligtad. Detang magpakumbaba, mitas la. Detang matas, mibabala. Iting panalangin na ng Birhen Maria, keng kayang kanta, king kayang Magnificat, anyang puryane ing Diyos. Nga na detang matas bepamula, detang at tsuking mababa, tinas mula. At linawin ng Birhen Maria ing sarili na anting alipanan ng Ginoo, anting simpleng babae, dapat pera nga lane at tinas ng Diyos. So iti po yung panalangin tamo kaniting misa. Itamongan nung pisabyan mo, mababata mo nga Ala tao pong karapatan itasing sarili o lawen matas ing sarili tamo at mababala ng aliwa. Ing katuliran na ito, makareserbayo kingapong Ginoo. Ingapong Ginoo iyang mitas kaya katamo, taya tatas ing kaya katang bangko. Uling kabut tinasmi kaya kang bangko, o tinasmi kaya kang sarili, ing maging pamantayan mo, itang sarili mong dangal. Aliwa itang pamanyuyo, kareng aliwa. Ipanalangin tamong tamong matutuksong managal posisyon o kaya manambisyon lalo na kayong Kristiyanong komunidad ing mitas tamo kabilyan. Nune ing yuna tamo itang mababang pamanyuyo karing kaparang tao. Talakad tamo at idawang talaring kay katang panalangin. Ginong Jesus, tiro mo kay kami king ing nino mang magmatas mi babaya at ing nino man magpakumbaba mitas siya. Pakiramdaman mo sa rening panalangin niting kapamisanan ang makatipon keti king banal na Espiritu. At nga tamong makibat, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ulitan tayo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring pamantok kapilan man sana, ela mananabo, kimpamanugaling pariseo, paulining matas dang posisyon, at ning kagalangan, ababiering tao karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring pamuntok ng kayakatang bansa, kapilan man sana, era pagtaksila ning tiwala, abinili ng karera ng Diyos, at ning kayakatang balayan, panalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sablang bihag ang makakulong, ka ring makataong sukulan, matulin man o ali, gamitan da sa karelang oras, banmisip, mamasa, mag-aral at manalangin, panalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kaya katam, busan ng kalungkutan at kapagsubukan kimbiye, ibilita sana kaya katang kapanayan, hingalang hanggang kayablasan, amanaya kaya katamo, panalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Tanggapan na sana yung Diyos yung kapasalamatan tamo, iyulino sa aking kariyanang maligaya, din kapatid tamong mayamong nabiye, ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos, sa mayupayang tutu, tinubod mi ing kay kanganak, ban maging kalupa mi, maliban mo king pamikasala. Bustan mong atok yan mi ing kayang mabiyalimbawa,
ating dimino ng turo, kalamnan ning Ebanghelyo. Iti yaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kinggamat mida ralami ay ning kekeng sarili. Baboning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwan mi, balang panina pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugod at pakamal, kinggamat mi daralami, ay ning kekeng sarili. Baboning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwan mi, alak tinape maningiampang mi, ba't kinggabon at pawas mi, gawan mo lang ay hindi anak mo, at pagkabienaning tao, kinggamat ni daralami, ay ning kekeng sarili. Baboning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at taptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugod at pakamal, kinggamat mi daralami, ay ning kekeng sarili. Baboning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwan mi. Talakad lang. Manalangin kayo kapatid, maning kaya kayot ka na akong daon, matanggap iya, arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Nagapanis sa ning ginuiting daon karinggamat mo, king kapurit kaligayan ning kiyang lagyo, king kasaplala tamo ti mabilog ng banal, akapulungan. Oy paming biglalang bait nening Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak, tegulaling na ing kayang katapatan, king metong makapagmula ng paralan, kabang daraon mila, reting ayin ning sakripisyo, mikabos kesan na karing sablaming kasalanan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At kekaan tumurin, yat nayo ring pusoyo, mukayat nanalaking ginu, pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan takang parati at numan ka rin o ipa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kabang parangalan niya ing Nona Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babayi ing malabirhen,
ake kang piniling maging indu ning bugtong mong anak, king kayo payan ning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, maging tunen ning indu ning kekang anak, abait na antimong sala ning metoyato. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alongtok ng babiya kapurian keka, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos ang mayupaya, ngitnuing banwa tigyato king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad siya ing daratang king lagyo ning Ginoo, hosana king kakatas-katasan. tunay kapin banal oy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon po sang lupking pamaylas at kamatayan, kinuha na yung tinape at pepasalamat ya keko, piraso ne, at binyene kan kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, ami daon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning kapunan, kinuha na yung kalis, pasibayang kay pasalamat kay ko, at binyan na yung kalis kanin kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, yung daya ning bayo at alananggang tipan, ami bubu para kay kayo at para kaning sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ni kasalpantayanan. Kristo meteo, Kristo sinubliang mebe, i Kristo datang yang pasibayo king kawakasan na ning panan. Inyang ini kaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, darawon mi akekay ting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo, ban sumuyo keko. Mapagkumbabaming pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming ting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mo makalaganak king meto yato, ban mi ganap yaking lugod kambe ng Francisco ake kaming papo, at Florentino ake kaming obispo at ing sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling niye at ding sablang miyango na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganggo, bang kayabe ng Maria ing Birhen induning Dios, kayabe ng San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dagat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kayo, ipangmayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuriyan dagat parangalan, manggaman king alangangga. Amen, amen, amen. Ngayon manalangin tamo mipnong kapanaligan at lugod kigip pa, karingamanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Ipami at subano ni sambat yaing lagyo mo, datangin kayarian mo, ni pamintuan ilog mo, ket isulit antibanwa, ni pamintuan ilog mo, ing kakanan ni
mo ke kami, ding salami ke ka. Antinin pa mamatawad mi, kareng mi kasala ke kami, mga emo ke pay sa uking tukso, nune ikabusking maro. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi. Pan king kasawpaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kang bening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian ating kayupayan ating ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalik danting kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayan nanin kaya kay iglesia, at mamayapan mo yung bilugan nagpangking kaburian mo. Ika mabibiyat maagari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sa kapilanman kaya kayo. At kaya kan timurin. Ipagit tamong yaning may kakametong tamok king kapayapan. Kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Yung kordero ng Diyos na yung milalakoking kasalanan ng yato, mapalad la ring mayayawos para makisulo hingapuna na ning Ginoo. Ginoo e kumatampang tanggap kaya ka, dapat iyagkasmeng amano mo at kumayap na ako. Dapat ning espiritual na pamakinapang. Jesus ko sa salpantayanan ko king atsuko, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagay, at pag nasan ko yung tanggapan da ka. Dapat po liningyening penandit, era katanggap king sakramento, umaya ka mo man espiritual kening puso ko. Kakawalan da ka, bala mo wari atsuka ka rin, at pakisan metong king lubusan ng sarili ko kaya ka. E mong pahintulot kapilan man, ing nikawani ko kaya ka. Amen. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at linga. Salamat king pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Para king diapig kalog mo ke kami. Pamangan mi aldo babi mungan. Tuknangan mi malang mi nanumaning kailangan mi. Salamat
po. Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Siklop tayo mo po. Orasyo Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulang po mapagmarasakit na ipami, lalapit kami kaya kakariting masipit ang pamangailangan mi. Aduan mi kaya kayong kambilan at tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kakamate na karing dakala tao. Aduan mi ngayon kaya kayong balikdan mo kami ng lugod, at iyatsyat mi kaya kaming makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi king netong at netong. Ipanalangin mi nga tabayanan mo na ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin na ring peka tuming pambansa at lokal, dan mamilid at salila mo karetang bako ng tutong makaligtas kaniting sakit. At inggawan da iti makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalin. Bendisyon naming sablang pamagkapilikbi, ba mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, narsis at ting sablang lilingap ka ring misalunan, ba makasuyo na ka ring masakit, kang bening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang al kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit, e mula papabaren miyawa ka niting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayat na lasa ng malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangagang kapaynawan det ang miyango na biye. Pagkala mo kay kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ng sabla, at ban makasawap kami karetang mga ilangan at pakakalulo. Manalo na sana pauling masabal at pamagmalasakit ni, para king netong at netong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan ka niting krisis. Layon tayo na kami king pamagbayang lubat kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristo ang Ginomi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, e mo sana pisawiling aklis mi kaya king kakulangan mi, minebagos mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanuana na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Colongsol, San Nicolas de Tolentino,
Virgen de Lourdes, in Kabetikan. Manalangin kamo. Oy paming malugod, ngening tinggap miya ing sakramentong iba't banwa, adwan mi ingke kang pakalulu. Parati kesan ng magsaya, king pamagmasusi, king ligaya ning Birhen Maria, atok yan milasana rin kayang bakas, at masolong miyagong king misteryo ning kekeng kaligtasan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Siklot kayo pong pasbay. Prayer to Our Lady of Lourdes, Ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Talagin. Inggi naman natili kay kayo. At kekon tumurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayo kayang katuwing ipa, ting anak at ting Espiritu Santo. Amen. Inggi sa mayarine, umeko king kapayapan. Salamat, King Dios. Aldo, Aldo, kang Maria, agale, ket malsinta, uling yaing, kekengindo, malugod, kekeng tutu, king dalise, pamamuri, king reynang matas dili, ausan niyang virenindo, malugod, kekeng tutu, king dalise, pamamuri, king reynang matas dili, ausan niyang birheni